Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin kagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan Amia at taga Baguio City. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Ana kan Maki Magpili, Espinueva kan Hofana family, Pastora Gemma, Emily, Mami, Arman, Aris, Wilma, kan aminan nga adda dita Angels Refilling Station, Lower Banks, Poro. Anak ko da Jimmy kan Lorena iti Ibiza, Spain, Ricky, Noel, Cherry, Fabren, kan Apok ada Edward, Samantha kan Eli, ti Binalunan Pangasinan from Leonora Bautista. Shout out kada Sir Joseph Eugenio from Ryan, Sapon. Magdalena Sugitan di Takarupian, Baggaw, Cagayan. Eva Purificacion ti Riyadh, Jonah De Leon ti Oman, Christy Guerrero ti Oman. Anak ko ada May, Sheila kan Leslie dita San Juan, Quezon, Isabela. Kakadwak dita JIC Gonzaga from Romel Valdez di Santa Ana, Cagayan. Shout out dita Yakushi Therapy Center iti Santa Maria Alfonso Lista, Ifugao from Sir JP. Pailano family ti Santor, Sanchez Mira, Gerald Balalyo kan Rani Dalek from Michelle ti Libertad, Abulog, Cagayan. Domingo Lega Leticia Dagdag Tinalvo Sur, La Union, kan happy birthday to my son Debet Niveras ti Europe from Nida Niveras. Father Sammy Kila, Uncle Danny kan Uncle Losak, ijay Buyer Choice ti Alamino City, Pangasinan from Monmon, Padawang.
Tanggilig Binalay Bartolome family ti tumawi ni Isabela from Leia Afunay. Abuyuan family dita Amunitan Gonzaga Cagayan. Sigma family Operation Officer Ruel Pagaran ti Santa Ana Cagayan from Kit Abuyuan. Sabiano Rivera Sadernas family ti Nara San Manuel Pangasinan from Manilin ti Saudi. Rakino kan Daniel family ti Punta Apari Cagayan. Da Sofia Angela kan Sofia Angeline kan Jaylin Onate from Clifford Rakino ti Montreal, Canada. Valdez Havonillo family, the Jezreel Garcia LV Dating, Sobremonte family, June Sobremonte and family from Biyaheng Brangklesam. Shout out kada Jeneline Matusalem, Linda Passion, MJ Antolin, Harold, Gigi Malilin, Bobby Gutierrez, Jasmine Rivera, kan Juliet Sugitan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Mia. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. May saakmat kadagiti naayat amang padpadaan kadagiti upload syo iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaan manang itinagan Amiya, taga Bagyo ak. May saakmat asigod nga OFW ta nagtrabaho ak iti maysa nga ospital iti Amerika. Ijay anaamamok ti ama ti anak ko. Nagdivorce da Arman kan ti asawa na kat adamay sa nga anak da. Adayo anatataangan ngam siyak ti Arman, ngam gapo iti kinaimbag na impakita na kanyak, jak nalapdan tinagayat kan kuana kat nagbunga ti ayan-ayat mi. Rugyak man nga rod ti agsalay say manang, idi addaak paylaeng ijay balasiw taaw. Masikugak idin, Manang Emmy. Kaano ay ang aglip kay ti trabaho, Mia? Kabaalak may mo ti agtrabaho. Iso nga intundandanin ti panagpasngay ko, ti panagfile ko, iti leave ko. Ang amdakkelan day tatyan mo. Saan ka kada marikatan? Siyak ti marigrikatan na makakitkitakan ka. Okay, aklaeng. Sayang mo't no agliba ka dagos. Anya nga taramidak dito'y balay. Di nakarkaron na marigatan na aganak na awan exercise ko. Sigurado ka? Sika lang ti pampananutek. Sapay no dadumak at nagado ti pasyente ti ospital a pagpapayam. Saan mata ka na yun? Kunak mata ka ba ilakpay? Saan ka kadi amadanagan? Nalangaruten, maturuktan. Tama sapa ka man na sumrag inton bika. Si Kangay, ada pa pa namin ton bigat? Mapana kita apartment ni Aisa. Tay nakman mo't sarungkaran jay anak ko. Napayag ngamin adikam nagkita. Kunakmat ngamin asan sanam amapan pasyaran nga masadot kamat. Imbitaram to diti balayin ton ag day off ta dito yan nga ag dinner. Mala, bayam tayo bagak to day taken kuana. Alangaruden, good night. Good night, Arman. Hello, Nanang. Naimbag tayo mawag kayo. Amok abisi ka kanayon, anak ko. Iso dandani saan ka na makaawag ka na kami diti Pilipinas. Kumusta ka ngay? Daytoy, Nanang. Dandani ako nagpasngay. Dayta nga ron ti pampanunot ka kanayon, anak ko. Sapay awanak ang mga sikasukan ka dita. Didak pagdanagan nang, kabaelak. Kan kanayon mo ta nakaalalay kanyak ni Arman. Nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Nasingpot ta talaga ni Arman. Uray laklakay nga amang ng sika. Pudnot ako na yun, Nanang. Iso nga rod ang nagbayag kami.
Kat ita, adanton anak mi. Kumusta mo't nga iti anak na? Nasaya at mat nanang. Adan apartment na, kat adamot ng trabaho na. Pasaray mapansuknalan ni Arman iti apartment na. Ay rumbang laang anak ko. Tapno awan mo ti maibagbagana. Nang runa itatadanda-nin rumwar ti anak yaw iti amana. Nasingpit ti anak na nanang. Excited nga rudan ang makakita iti kabsat na. Basta awagan na kami inton agpas nga ikan Tapno saan kami magkagdandanag ditoy? Wan nanang, di kay agdanag. Kastoy gayam ti talaang dito'y balay. Manipod naglibak iti trabaho. Day tala agururnusan diti unag ti balay ti aramidak. Adu gayam ti maliwayam nga aramidan nagtrabaho ka. Ngam ita, maururnos kon ti amin. Nakaredy mo tandag iti aramatak iti ospital no kas pangarigan aganakak ton. Sapay saan ang makatal na ni Arman. Kanayo na adamagan no okay yaklaang. Awan pa'y mo ti marikrik na kasabali ti bagik. Isa masigurado akabaalak pa'y ti agidalimanak di ti balay. Masapol anasimpaday ti balay sakbay nga agpas ngayak. Ta sigurado asaan ang maasikaso ni Arman ti agurnos dito. Sakit mo't ti tiyan ko. Saan mo't kitya ka na yun? Tinasayaat, agpag-napagnak dito si Ledmi. Narnakanon ti turog ni Arman. Siyak, saan na ka makaturog apulos? Alos si Isanak. Nay ko, agsakit man ng ti tiyan ko. Ganakaksa na talaga. Ay, naringak lang ni Arman. Arman, agring ka. Nea, apa yan nakaring ka pa ilang? Nakunak no nakaturog ka na. Diyak nga ron makaturog. Tapal paliiwag ti panagsakit ti tiyan ko manipod itay. Masansan mo tan. Anya? Nea, mga no aganak ka mo tan, Mia. Anay ko, talaga nagsakitan. Mabit lang ta agpalasak. Ipankalangan iti ospital. Talaga nga aganak ka na iti kasta adjar mo. Nagpasngayak iti daydimot la arabi ima ng Emmy. Babae ti anak mi ka ni Arman. Kasta unay mo't aragsak na taaddan anak mi. Maragsakan mo't ni nanang ta nakapagpasngayak mo't laengan. Kinapudno na ngamin manang adda pa nagduado ni nanang iti panakidanak ka ni Arman. Ta natataengan kat ngarod ngam siyak. Amangan kano no saan to nga agtumpong dagiti kayat mi nga aramidan. Sakbay ngamin anaamamok ni Arman, adun dagiti barkadak iti ospital a pagpapaayak manang. Padak matlaeng a Pilipino. Kanayon ti panagbanding mi, kas
as stress reliever ti kinarigat ti trabaho mi iti ospital. Ididamo awan mo tinagbali na problema ka ni Arman, tapalubusan nakmet tunggal kayat ko ti rumwar akadwak dagiti barkada. Naisardeng laangan idi nagsikugak ken nagpasngayak manang. Agingga idi talon ti tawan ti anak mi. Apay ngay takalaan. Rabiin Nag-overtime kami. Nagadungamin ti pasyente. Sakat na ka-day off ni Angie. Iso kapilitan ang nag-overtime Sigurado ka? Sa dino pa'y kumatipapanak kat amumot nga daki ti trabaho? Ang mga nunapan kayo lang nagpaspasyar ka dagiti barkadam. Kat ipagbagam lang nga nag-overtime ka. Sa anak nga agululbod. Agpakada akmat no dapag naming aggagayam saan ka di? Ngam na ita talaga nag-overtime Nabambanugak Arman. Pangaasim. Di nakumamot pasabtan iti kasta sa Ang sigurado aklang Mia. Sa bale itan, tadan anak mo nga agururay kan ka dito balay. Amok day ta. Isungarod nga inka gumaak tinagawid adagos kalpasan ti trabahok. Kinapudno na, aw-awisan dak nga agkape sakbay nga agawid kami ngam nagkadkadak. Nasaya at muta, tamum tar aramidam. Mala, nagkagpalasan tamangan kanton. Mapanak matan iti silid ta. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Ay, nasaya at madanak ko. Nakaawag ka mat. Awan ka diti trabaho. Adda, Nanang. Break time ko. Iso nga imawagak. Kaya't ko lang ti makisarsarita kada kayo. Barang mailiw-liwag ko ti dagsan ti barukong ko. Ha? Apay, ada problema? Maipapan ka ni Arman, Nanang. Apay, anya tinaramid ni Arman kan ka? Mabagbaggala ko, Nanang. Nagbaliw mo tan ti ugali na. Nagbalin mo tan ang managatap kun managimon. Apay, anak ko ng tikas na anak ko. Kasano, tunggal mo pa nakagtrabaho. Sa bali ti bagbagana. Nang runa no nag-overtime mak. Aman ka nunod dan sa bali ngar aramidek. Anya, kakaasi ka lang arudin ng trabaho. Pagatapan na kapailaang. Ay, oo na yun. Pibmod nun sa akit din di atap ko, hindi pailaang anak ko. Maipapanitian niya, Nanang. Amo ka man nakigayim ka. Tauray dito'y Pilipinas, ano di kagayim mo? Saan ka di nga imbagak nga ang mga nupangwilan na kanto, ang makisinarak ka nagiti kagayim mo? Tagi mong dukit din. Agam ko nang bata saan akasta ni Arman. Jakmat pagarupan nga agbaliw, Nanang. Pudnot ako nayo. Numabalin, dinakpay parwaranan diti balay. Kanayon nga agatap tunggal rumwarak kan mapanak ag trabaho. Maumuma akon kan kuana, Nanang. Naganos ka anak ko para iti anak yo. Anya ngay nga rod, kat kinayat mo mat ni Arman. Sapay ko mataagbaliw matlaang, Nanang. Talaga ang maumuma akon iti aramid na. Pagsarita taman, Mia. May papanitian niya. Napanunot ko ngamin, kasayaatan no agresign ka niti trabaho. Anya? Kasayaatan ng dayta, tapno awanan ti pambaram arumrumwar pa'y diti balay. Agresign na iti ospital? Mang mangagbuka diti bagbagam, Arman? Ne, katuan man.
amok, nalawag ti imbagakan ka. Apay, agkad-kad ka nga agresign. Nambarak ko mga agresign. Tapno ipupuknak dito'y balay? Anya ko matidakas na. Nasaysaya at ang tekas jay, tapno mayadayo ka iti sulisog. Narigatan. Anya ka din ti sasawam. Anya ti amok ngay, ang mga noadamat ng lalakim. Anya? Ang mga nibagbagam lang nga barkadam ngam ti kinapudno na kat lalakim gaya ban. Nagrugit matan ti panunot mo? Gagayam ko dagi jay. Saan tapay anagamam mo? Gagayam ko idan. Mas daw da nga rudan, tapay ka no akas la lumiklik-lik akon kadakwada. Rumbang lang. Kadya kun kayat ang makisinarak kapay kadakwada. Awan tinasaya at ang maipaay ti panakigayim mo kadakwada. Nagbidot ka. Isuda tinang tultulong kanyak, idi mangrugrugi akpay laang dito Amerika. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kadakwada. So adi mo kayat ti maisina kadakwada, kasta ka di. Saan na mapalin? Naimbagak nga agresign ka. Padasan nakatubngaran ta di mo magustuhan ti aramida. Apay, anya ti aramidam? Na? Dinakbot-bot ngan arman. Tasakbay adimteng kay ti biyag ko. Kinabaulakon ti nagbiag na agmaymaysa. Natangsit ka. Kaya't ka di asawan day taasaan ka nga agresign? Saan apulos? Naamam mo nakakastuyan ti trabaho. Kat saan nga agresign, gapu ta iso ti pagayatam. Gapu iti kinaakikid ti panagpampanunot mo. Sige, di naktungpalan nga makitam to ti aramidag. Kat amok a pagbabawiyam iti nakana ti kinatangken ti ulo. Hello, Nanang. Mia, anak. Apay nagsagsangit ka. Nanang, nakisina akon ka ni Arman. Anya? Diyan kon kabalan nga ipturon ti aramid na. Dandanin pa'y kinabil itinaudi a panagapami. Anya? Oh, Nanang, katinasakit. Nagawid di ta Pilipinas sa jakam mo. Katintugot na ti anak mi. Kaya't mo asawan. Addan dito'y Pilipinas na kiti agama. Wala nang. Kat sigurado ak ngay ti lugar na tinagdiretsyon da. Ay, una yun si Arman. Apay ngayakas di tinaramin na. Anya di plan-plan ko nakaramidan. Talaga kaya't naya dayo kanyak ti anak mi Nanang. Diyak namnamaan na maramid na ti kasjay. Ay, anya ka rin tiplanam ita anak ko. Agresign ako, Nanang. Kat surutak nagiti agamak dita Pilipinas. Sigurado ka, iti na ita desisyon mo. Desperada ako, Nanang. Diyak kaya't ti maya dayo iti anak ko. Adayo unay no dak dito Amerika. Nabibita makitak ti anak ko no dak dita Pilipinas. Sige, no anya ti amo manasayaat. Iso ti aramidom anak ko. Katarabayan na ka ti Diyos, iti panagawin mo. Agyaman ak, Nanang. Orno sa tlaang dagiti kasapulan dito iti panagresign kan panagawid ko. Agawid akton iti kabiitan na panawan.
Nalabit ana uma kan nabannuga kon iti aramid ni Arman manang Emmy. Iso nga iti naminsan apan nagsubang mi, diya ko nalapdan ti bagik, ket talaga ang nagkalintigan kan diyak imanugot iti kayat na nga agresignak iti trabaho. Nagbalin anabara ti panagsubang mi, aging ga nagdesisyonak a makisina aklaangan kankwana. Ti kayat na ngamin kat agbalinak apaspasurot iti amin akayat na ken ibagana. Tila ang bidot ko, idi imbagak nga agsina kamin, diyak sinigurado anatalgad ti anak mi. Iso nga idi naikan iti gundaway ti asawak, inlibas na nga inyawid iti pagilyan tayo ti anak mi. Gapo iti daytamanang napilitanak ang nagikat iti trabaho, kat nagawid akmatan dito Pilipinas tapno surutak ti anak ko. Sa anak mat anapaay, ngam inaramat ni Arman ti kinabaknang ken impluensya na tapno agtali na iti puder na ti anak mi. Kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da Arman, anak ko? Adda ka di ijay dagiti agama. Wala nang, adada ijay. Amuklatan nga ijay ti papananda. Ay, kat kumusta ti anak yo? Asino ti mga asikaso ken ko, ana? Ti kabsat ni Arman, nanang. Dandanisan akayat ni Arman ang makitak ti anak ko. Ngam nakisarita ti kabsat na. Imbaga na nga dakarbungak iti ubing. Tasyakat nga rod ti inana. Ay agpaiso da ita. Ay naimbag man taman nakaawat di kabsat na. Kinapudno na, saan da nga umanamong iti inaramid ni Arman, nanang. Ngam kinasarita na, tadyak ka no agdanag. Saan da ka no nga iparit amapan ko kitaan ti anak ko. Apay do alaam-laangan dito oy. Total, saan ka matan nga agsubli di Amerika? Saan nga umanugot ni Arman, nanang? Anya ka no ti pangbiyag ko iti anak ko, kat nag-resign akmutan iti trabaho. Ay, anya mo tanda iti napasamak, nanang. Kailiw ko unay ti anak ko. Dalas at talaga ti ugani day dyan nga Arman. Kasanong arod nga da pagbiag mo iti anak mo, kat nagawid ka nga rod dito iga po iti naramid na. Bayan nyo, nanang. Agsakripisyak pa ita. Total, adadalang iti asidag iti anak ko. Kat ingkarimot ti kabsat ni Arman, adidan to baybayan ti anak ko. Ay, kabailam, Mia. Ikarigatak, nanang. Amok nga agsublin tumot lang iti Amerika ni Arman. Kat mabatin to ti anak ko. Adadon ti oras ko para ka ni baby. Ay, unay lakat day taagasat mo anak ko. Nagsayaatan ti biag mo idisaan mo pa'y anaam-am mo day dyan nga Arman. Tsaklaim pagarop ama pasaram dagitoy ita. Dakkel ti kaasi ti Diyos, nanang. Amo ka dinak tubaybayan. Amo na para iti pagimbagan ti anak ko ti pampanunutag. Miga na. Apay yan. Adat na pasama. Apay ang kasta ti dyan mo. Nanang, masapo lang mapanakitamat lang iti lugar na Arman. Masapo lang makitak ti anak ko. Anya, apay nga ben. Anya tinapasamak. Apay nga agsangit kamutan. Anya tinapasamak iti apo ko. Awan tinakasa na pasamak iti anak ko, nanang. Apay nga rin ang kasta ti dyan mo. Apay ang madandanagan ka. Kan apay nga ura-ura ada amapan ka ijay lugar da Arman. Imawag ti kabsat ni Arman, nanang. Adadakas na napasawag ka ni Arman.
Apay aya, anya tinapasama ka ni Arman. Nadisgrasya ka no kung natikabsat na. Katawanan ni Arman. Anya? Ay, Diyos ko. Isa masapol ang mapanag itamat lang iti lugar da Arman, nanang. Para iti anak ko. Sumurutak niya. Kuyugan ka, anak ko. Di ka baybayan nga agmay-may sa amapan ijaan. Yan tinapasamak, anak ko. Kita man lang ang paiso tibiyag. Nanang, palag ko nakarman ni. Nanang, pangasiyo. Saan ko matila sasawan nyo? Diyak kaya takalaat ngagbaliw ti saritaan mi iti kabsat ni Arman. Anya ti kayat mo asawin miya. Nalpasan ang nagsarita kami iti kabsat ni Arman, nanang. Apaman ang maitabon ni Arman. Nawaya akon ang mga hala iti anak ko. Agpay Somiya. Wala nang. Iso asaan kayo nagsasao iti kumpormila ditan. Ang mga nukala at pa'y agbaliw ti pulo iti angin. No adda ti maalingag da nga ibagbagayok kontra kadakwada. Ay, tiyanak kay ni Arman nga da iti abroad. Kaano nga agawid? Saan ka nung agawid, nana? Anya, di naman lang may kitaan ti amana iti maudi agundaway. Saan sa nana? Isumatimbaga ti kabsat ni Arman. Ngamuray pa'y anya ti mapaspasama kadakwada. Awanan ti bibiyang ko. Tinapatag, matungpal ti saritaan ni. Amabalin kun nga alaan ti anak ko. Apaman ang maitabon ni Arman. Hello, Clark. Hello, love. Kumusta? Ay, una yan. Idilarabian nag-video call ka. Kumustaan nakmanan. Siyempre, mailiwak nga rodan kan ka. Apay ngay mawag ka manan. Amumot nga dak dito'y trabaho. Naimbaglaangan ta break ko. Love. Kaya't ko kumamamuan. Nanya ti sungbat mo iti imbagakan kay terapi. Anya nga umanugot ka niya agkalay sata? Kasano ko mga agkalay sata? Katada ka mo't dita Japan, aber? Di agawid Sika lang motor-uray kapno makapagpabuka ko niti flight kong agawid dita Pilipinas. Aguray ka. Diyak pa'y nakasarita dananang. Siya kunti makisarita kadakwada, Mia. O anya? Wenen? Kwa, Clark. Jay, anak ko. Imbagak matangan ka sana Maaklon ko ta anak mo. Kat ibilang kun to apudpud nung anak ko. Agyaman na, Clark. Kunak no sana kun ang makatumpong iti katakunay-nay ko iti biyang. Naimpaglaangan ta impaay na kati Diyos kada kami nga agina. Kat ikarit nga ipaay ko ti amin apakaragsakan yung agina. Aging kay ti kabaylak. Orayin nak, love. Sumangput akong dita Pilipinas.
Sige, urayak ti isasangpot mo, Clark. Kasla ka ano laang day di panawon na masaksakitan ka, gapo iti napasamak ka na kayo iti day di Arman. Wan nga rod nanang, ita, 8 titawan ti anak ko, kat awanan ti tubeng iti panagdan nami. Unay kat ngaminan dagiti paspasamak anak ko. Talaga akas tanigasat, naangaw. Wan nga rod nanang, ado ti napasarak. Ngam ita, napalausan ti ragsak ko. Tamalaksid iti kaaddan iti dan natayo ti anak ko. Adapay na pintas adamag, nanang. Adya da ita adak ko. Nanang, ikalay sanak kanon ni Clark. Anya, agawid dan diti Pilipinas. Tapno personal ang makasarita na kayo may papan iti napagnumwan min apa nagkalaysa. Ay na, nakaragrag sa akak para kan ka anak ko. Awan na talaga ti kidawag. Nang runa kat nasara ka munti tao at talaga amang ipatpatagkan ka. Agasam, aday jay Japan tinubyong. Ngam agawid, tapno umay nakalaang ikalaysa. Day tamo ti pagyamyamanak iti Diyos nanang. Impalubos na makadanak manan ti anak ko. Katita, impayanak iti umno at tao nga agbalin nga asawak. Saan amat maturog ti Diyos anak ko? Amok nga da plano ti Diyos para kan ka. Kat dagito'y amapaspasamak ti sungbat na kadagiti karkararag mo. Agyamanak nanang, tasaan kayo ang nauma ng tartarabay kanyak kan iti anak ko. Kat nakaragrag sakak, tadimtengan ti lalaki at talaga para kanyak. Nakarkaron ti kinaragsak ko para kan ka anak ko. Kat itapay laeng, kablaawan kan, Mia. Nasalimuot tinagbalin abiyag ko manang Emmy, kat saan ama ilibak dayta. Impagarup ko idi no day di Arman ti makaipaay kanyak iti ragsak kan simbeng iti panunot. Ngam nagbidutak, ta isupay ti nakaigapuan ti napalaus aladingit ko, nang runa idiin niya dayo na kanyak ti anak mi. Nupay kasta awanan kanyak day di manang, napakawan ko ni Arman. Saan aga po taawanan ito'y abiyag, no di kat talaga amariknak iti kaunggak ang napakawan kon. Iti dadatang ti sabali nga agpang ti biyag ko, dimtang mat ni Clark ang nagbalin akaayan ayat ko, nga iti saan ang nagbayag kat nagbalinan aligal nga asawak. No pa'y makunaan na sa limuot tinagdalanak, aglaplapusanan mat a kinaragsak tinan nanamak ita, gapo kadagiti parabor asimmang bay kanyak. Isa ama ko nakmanang, awanan ti mabalin ko pa'y akid dawan iti namarswa. Agsipod ta ison a mismo tinangipaay, wano nang kompleto iti biyag ko. Daytoy ti pakasarita akmanang, to'y pagayam mo, Mia. Mia, pagayam ko, husto ka. Nasalimuot tinagdalanam. Di mo la na ilawlawag ana imbag no apay nga awan na aramidam, idiin niya dayo-day diim mo na nga asawam ti anak yu iti dennam. Ngam panagkunak, saanan arumbang pa'y abukit-kitan ti maipapan iti day taabanag, nang runakat awanan ti masaknan. Maragsakan akmet, gaputa ka umaudyanan na, nagbalin matlaang anaanayas ti amin para kan ka.
Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panang ibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun, mapunas, dito'y lagi.